מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף ע"ג עמוד א', לאמיר אנהייבן דף ע"ב עמוד ב' גאנץ אונטן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, האחין שהיו אוכלין על שלחן אביהם, כ'האב געהאט ברידערס וואס האבן געוואוינט אין איין חצר מיט זייער טאטע, געגעסן האבן זיי טאקע ביים טאטן, אבער וישנים בבתיהם, געשלאפן זענען זיי אינדערהיים, איז די שאלה איז יעצט ווען ס'דא אנדערע שכנים וואס וואוינען דארט מיט זיי אין חצר, איז די שאלה איז יעצט מוז יעדער איינער לייגן א אייגענע עירוב, אדער זאג איך ניין, די טאטע מיטן ברודער ס'איז איין משפחה, זיי זענען איין יוניטי, מילא פאר זיי מוז איך נאר לייגן איין עירוב. זאגט די משנה, וואס די הלכה, צריכים עירוב לכל אחד ואחד, מוז יעדער איינער לייגן פאר זיך עירוב, ס'הייסט איך זאג נישט אז די טאטע מיט די קינדער דאס איז איין משפחה, מילא פון זיי מוז נישט לייגן קיין עירוב, ניין, כ'זאג מ'דארף לייגן עירוב לכל אחד ואחד. לייגט די משנה צו, לפיכך, אם שכח אחד מהם ולא עירב, טאמער איינער פון זיי האט פארגעסן צו מאכן א עירוב, דעמאלס די הלכה, מבטל את רשותו, מוז ער מאכן ביטול, הייסט ער איז מבטל זיין רשות צו א שכן, און ממילא די אלע אנדערע האבן דאך געמאכט א עירוב, ממילא קען זיי כאטשיג יא טראגן. לייגט די משנה אבער צו אימתי בזמן שמוליכין עירובן למקום אחר. ווען איז דאס געזאגט געווארן? ווען זאג איך אז די טאטע מיט די קינדער הייסן נישט ווי איין משפחה? דאס איז דווקא טאמער זיי נעמען זייער עירוב, און אנשטאטס צו לייגן די עירוב ביים טאטן אינדערהיים, לייגן זיי די עירוב ביים שכן אינדערהיים. און מילא מיט דעם וואס זיי נעמען נישט דעם עירוב און לייגן עס ביים טאטן ווייזן זיי, אונז זעמיר נישט קיין איין משפחה, אונז זעמיר יעדער פאר זיך אליינס. און ממילא גייען זיי צום שכן, מוז יעדער לייגן עירוב לכל אחד ואחד. זאגט די משנה אבל אם היה עירוב בא אצלן, אבער טאמער די עירוב איז געליגן ביים טאטן אינדערהיים, דאס הייסט אלע שכנים קומען און לייגן דעם עירוב אריין ביים טאטן, או שאין עמהם דיורין בחצר, אדער ס'וואוינט נאר די טאטע מיט די קינדער דארטן, דעמאלס די הלכה איז אין צריכין לערב, מוזן זיי נישט מאכן קיין עירוב, דאס הייסט, טאמער יעדער איינער לייגט די עירוב אריין ביים טאטן אין שטוב, פשט איז ווייזן די קינדער מיטן טאטן דאס איז איין שטוב, אונז זעמער איין משפחה, אז אונז זעמער איין משפחה, פשט איז מוז נישט יעדער קינד לייגן עירוב, אין הכי נמי דער שכן וואס ער האט נישט קיין שייכות דא, אוודאי ער מוז יא לייגן עירוב, אבער די קינדער מיטן טאטן הייסן איין עירוב, הייסן איין משפחה, מילא מוזן זיי נישט לייגן קיין עירוב, דאס איז די זעלבע זאך וואס די משנה ענדיגט צו, לאמיר זאגן ס'איז בכלל נישט דא קיין שכן דארטן, ס'איז נאר דא די טאטע מיטן קינדער, וויבאלד זיי וואלטן געלייגט דעם עירוב ביים טאטן, זאג איך אז וואס אז דאס איז איין גרויסע משפחה, און ממילא זאג איך אז ס'פעלט בכלל נישט אויס צו לייגן א עירוב, וויבאלד די הלכה איז די מענטש וואס מ'לייגט אריין די עירוב ביי זיך אין שטוב מוז נישט לייגן קיין עירוב, ווייל די גאנצע ווארט איז דאך פון עירוב איז פשט איז אונז וואוינען דא אין דעם שטוב, אונז האבן א חלק ביי דעם, מילא נעם איך מיין ברויט, איך לייג עס אריין ביים שכן אין שטוב. מה שאין כן דער שכן אליין וואס ער וואוינט דארטן, אוודאי ער מוז גארנישט לייגן ווייל ער וואוינט דאך טאקע דארטן, און מילא טאמער כ'האב פשוט די טאטע מיט די קינדער דארטן, דעמאלס זאגט די משנה אין צריכין לערב פעלט נישט אויס צו לייגן א עירוב. זאגט די גמרא יעצט שמע מינה מקום לינה גורם, לכאורה פון דא פון די משנה איז משמע אז ווי אזוי קוק איך א מענטש צו דו וואוינסט דא אדער וואוינסט דא, אויף וועלכע זאך קוק איך, לכאורה דא פון די משנה איז משמע מקום לינה איז גורם, די פלאץ ווי דו שלאפסט איז גורם, וועגן דעם זאג איך אז די ברידערס זענען נישט א חלק פון טאטן ווייל הגם זיי עסן ביים טאטן, אבער נאכאלץ איך קוק אויפן פלאץ ווי זיי שלאפן, שלאפן און שלאפן זיי דאך אינדערהיים, ממילא קוק איך עס אן אזוי יעדער איינער סעפערט פאר זיך, און ממילא זאגט די גמרא, אונז האבן דאך געהאט א מחלוקת רב און שמואל, אזוי ווי די גמרא גייט ברענגען באלד, צו קוק איך אויפן פלאץ ווי מען עסט, אדער קוק איך אויפן פלאץ ווי מען שלאפט, לכאורה דא פון די משנה איז משמע אז מען קוקט אויפן פלאץ ווי מען שלאפט, ווייל איך זעה דאך אז די קינדער ווערן נישט קיין חלק פונעם טאטן הגם זיי עסן ביי אים. זאגט די גמרא, אמר רב יהודה אמר רב, זאגט רב יהודה אמר רב, דא רעדט זיך במקבלי פרס שנו, אונזער משנה רעדט זיך נישט אז די קינדער עסן טאקע ביים טאטן, ווייל אוודאי וואלטן זיי געגעסן ביים טאטן קען זיין אז ער גייט טאקע לפי די פלאץ וואס מען עסט, נאר דא איז די טאטע פשוט סופארט זיי, אדער ער געבט זיי געלט, אדער ער שיקט זיי גרייטע עסן, אבער פשט איז זיי גייען נישט אריין אין טאטנ'ס שטוב צו עסן. און מילא דא איז נישט קיין שאלה איז די עסן די עיקר אדער די שלאפן די עיקר, ווייל ס'נישט איינס קעגן דעם צווייטן, ס'נישט דא דא די חלק אז די קינדער עסן ביים טאטן, און ממילא זאגט די גמרא, פארוואס זאגט דא די משנה אז זיי ווערן נישט נמשך נאכן טאטן, ווייל זיי עסן נישט געהעריג מיטן טאטן, די טאטע סופארט זיי נאך, און נאך זיי שלאפן אינדערהיים, וועגן דעם זאג איך אז יעדער איינער איז פאר זיך ממילא דארף איך האבן איין יעדער דארף לייגן עירוב לכל אחד ואחד. זאגט די גמרא, תנו רבנן, איז ווי האבן מיר געהאט די מחלוקת צווישן רב מיט שמואל, צו מקום לינה, די פלאץ וואס מען שלאפט איז די עיקר, אדער מקום פיטא, די פלאץ וואס מען עסט איז די עיקר, זאגט די גמרא, אונז האבן געלערנט, שטייט אין די ברייתא מי שיש לו בית שער אכסדרה מרפסת בחצר חברו, א מענטש האט עפעס א גאר א שוואכע א א א. אכסדרה, אדער א מרפסת, א בעלקעני, ס'הייסט ממש אזא קליינע צימער וואס האט נישט קיין געהעריגע ווענט, ס'האט נישט קיין געהעריגע דאך, אדער א בעלקעני, הייסט ממש א גאר שוואכע זאך ביי זיין חבר, די שאלה איז יעצט, די צוויי, מוזן זיי מאכן א עירוב איינער מיטן צווייטן, היות ער וואוינט דאך דארטן אדער נישט? זאגט די ברייתא, הרי זה אינו אוסר עליו, אזא סארט זאך, אזא מענטש וואס שלאפט דארטן, אינו אוסר, ס'איז אזוי שוואך, ס'הייסט נישט קיין צימער, ממילא איז עס נישט גערעכנט אז דו וואוינסט דארטן, ממילא די צוויי שכנים מוזן נישט מאכן קיין עירוב צוזאמען. אבער טאמער ס'איז בית התבן, אדער בית הבקר בית העצים, אדער בית האוצרות, דעמאלס די הלכה איז הרי זה אוסר עליו, זאגט תנא קמא, אז טאמער דו האסט א בית האוצרות, דאס הייסט דו האסט א סטארעדזש פלאץ וואס דו האסט דארטן ביי דיין לעבן דיין חבר, ס'איז א פלאץ וואס דו נוצט דיך, אז דו לייגסט אוועק דיינע זאכן, אויף אזא זאך זאגט תנא קמא, דעמאלס ביסטו אוסר על חברו, אז דו האסט דא א סטארעדזש פלאץ, דיין חבר וואוינט לעבן דעם, מוזן ענק צוזאמען מאכן א עירוב. מה שאין כן רבי יהודה אומר, זאגט רבי יהודה, ניין, אינו אוסר אלא מקום דירה בלבד. רבי יהודה האלט, ניין, אזא זאך ווי א סטארעדזש פלאץ, דאס הייסט נישט א פלאץ וואו דו וואוינסט. ווען זאג איך א זאך וואו דו וואוינסט, דאס איז פשוט אז דו ביסט פיזיקלי דארטן. אז דו ביסט דארטן דעם שבת, און דו וואוינסט דארטן, דו שלאפסט דארטן, דו עסט דארטן, דעמאלס זאג איך אז דו הייסט אז דו ביסט דארטן. און די פאקט אז דו האסט נאר א בית האוצר דארטן, האסט א גרויסע סטארעדזש הויז דארטן, דאס הייסט נישט אז דו וואוינסט דארטן, און ממילא זאגט רבי יהודה, אזא זאך אסר'ט נישט, הגם ס'איז בעצם א פלאץ וואס מ'וואלט געקענט וואוינען, זאגט נאך אלץ רבי יהודה, ווילאנג דו ביסט נישט דארטן, דאס הייסט נישט אז דו אסר'סט אויף דיין חבר. און רבי יהודה ברענגט א ראי' צו זיך, אמר רבי יהודה, מעשה בבן נפחא, ס'איז געווען א מעשה מיט בן נפחא, שהיו לו חמש חצרות באושא, ער האט געהאט פינף חצרות, דא אנדערע גירסאות וואס זאגן פינף אוצרות אין די שטאט אושא, ובא משאו לפני חכמים, די שאלה איז געקומען פאר די חכמים, וואס איז די הלכה, מוז ער גיין יעצט מאכן א עירוב פאר יעדע פלאץ וואס ער האט מיט די שכנים דארטן אדער נישט? ואמרו, און חכמים האבן געזאגט, אינו אוסר, ניין ער אסר'ט נישט, אלא בית דירה בלבד, האט רבי יהודה פארשטאנען אז חכמים האבן געזאגט אז ווען אסר'ט ער, דאס איז דווקא דער מענטש איז דארטן, אז דער מענטש איז דארטן דעמאלטס אסר'ט ער, אבער דו ביסט נישט דארטן אסר'סטו נישט, האט רבי יהודה געברענגט די מעשה פאר זיך א ראיה, זעסטו דאך פון די מעשה אז ער האט געהאט פינף הייזער און חכמים האבן געזאגט ער מוז נישט לייגן קיין עירוב, פארוואס? ווייל ער איז דאך נישט דארטן, אז דו ביסט נישט דארטן מוזטו נישט לייגן קיין עירוב. זאגט די גמרא בית דירה סלקא דעתך, רבי יהודה'ס ווארט איז געווען מקום דירה, און ער ברענגט א מעשה, זיי האבן געזאגט בית דירה, וואס לכאורה בית דירה איז דאך משמע א פלאץ וואס מען קען וואוינען, אפילו דו ביסט נישט דארטן, און ממילא טענה'ט די גמרא, דיין ראיה איז דאך פונקט פארקערט ווי דו זאגסט, דו רבי יהודה ווילסט זאגן וואס אסר'ט דאס איז דווקא דו ביסט דארטן, א פלאץ וואו דו שלאפסט, א פלאץ וואו דו עסט, א פלאץ ווען דו ביסט דארטן, און די מעשה איז געשטאנען בית דירה, וואס לכאורה משמע א פלאץ וואס מען קען זיין דארטן, אזוי ווי חכמים האבן געזאגט. זאגט די גמרא אלא אימא מקום דירה, ניין, וואס מען האט געמיינט צו זאגן איז, ווען חכמים האבן געזאגט פאר דעם מענטש האבן געזאגט, וואס אסר'ט דאס איז דווקא מקום דירה, א פלאץ וואס דו ביסט דארטן, אזא זאך דאס אסר'ט, א פלאץ וואס איז פשוט באלאנגט צו דיך, ס'איז א סטארעדזש פלאץ, אזא זאך דאס אסר'ט נישט. אויף דעם האט די גמרא געזאגט, מאי מקום דירה, וואס מיינט מקום דירה, ווי אזוי דיפרענשיעט איך וואס מיינט א מקום דירה? זאגט די גמרא רב אמר, רב האט געזאגט מקום פיטא, א פלאץ וואו דו עסט, אז דו עסט אויף יענעם פלאץ, הייסט עס דאס איז דיין מקום דירה, דארטן וואו דו עסט, דאס איז דיין פלאץ, לפי דעם ביסטו נמשך און איך זאג דו ביסט דא דעם שבת. מה שאין כן ושמואל אמר, און שמואל זאגט ניין, מקום לינה, ס'מיינט די פלאץ וואו דו שלאפסט, דווקא דאס מאכט דיך אז דו ביסט דארטן, און ממילא זאגט די גמרא דאס איז די מחלוקת צווישן רב און שמואל. רב האט געהאלטן מקום פיטא גורם, די פלאץ וואו דו עסט, דאס דאס ווייזט אז דו ביסט דא, מה שאין כן שמואל האט געהאלטן ניין, ס'איז מקום לינה, די פלאץ וואו דו שלאפסט, דאס איז די עיקר און איך קוק נישט אויף וואו דו עסט. פרעגט די גמרא א שאלה אויף רב, מיתיבי וועל איך דיר פרעגן א קשיא, הרועים, דאס זענען פאסטוכער, והקייצנים זענען מענטשן וואס געבן אכטונג אויף תאנים, והבורגנים מענטשן וואס שלאפן אין האטס, ושומרי פירות אדער שומר פון פירות, איז די הלכה בזמן שדרכן ללון בעיר, טאמער זיי פלעגן שלאפן אינעם שטאט, זיי פלעגן שלאפן אין שטאט, זיי פלעגן עסן אין שטאט, הרי הן כאנשי העיר, זיי זענען תחום שבת אזוי ווי די מענטשן פון יענע שטאט, בזמן שדרכן ללון בשדה. טאמער אבער זענען זיי געשלאפן אינעם שדה, ווי רש"י לייגט צו, געגעסן האבן זיי אבער אין שטאט, איז די הלכה איז יש להם אלפיים אמה לכל רוח, האבן זיי אלפיים אמה לכל רוח פון די פלאץ וואס זיי שלאפן, ממילא פרעגט די גמרא, לכאורה זעסטו דאך פון דא אז מקום לינה עיקר, זיי עסן אין שטאט, זיי שלאפן אינעם פעלד, און איך זאג דיר תחום שבת גייט לפי די פעלד, לפי די פלאץ וואו זיי שלאפן, און ממילא פרעגט די גמרא, וואס זאגסטו מיר רב, מקום פיטא זה עיקר, דא זע איך דאך קלאר אז די פלאץ וואו דו שלאפסט דאס איז די עיקר. זאגט די גמרא ניין דאס איז נישט קיין קשיא, פארוואס? ווייל התם אנן סהדי דאי ממטו להו ריפתא התם טפי ניחא ליה, לגבי די רועים דו ווייסט פארוואס איך זאג אז די פלאץ זייער עיקר פלאץ איז די פלאץ ווי זיי אויפן שדה, אויפן פלאץ ווי זיי שלאפן, איז נישט ווייל זיי שלאפן דארטן, ס'איז נישט די מקום לינה וואס שלעפט זיי אהין, נאר וואס? דארטן איז אנן סהדי יעדער איינער ווייסט, די שומר ער מוז זיין, ער וויל זיין, זיין פלאץ וואס ער באלאנגט צו איז אויפן פעלד, נאר וואס, ער האט נישט קיין ברירה, ער מוז אריין גיין אין שטאט צו עסן, אבער וואלט ער געקענט האבן זיין עסן אין פעלד, אוודאי וואלט ער דאס געוואלט, און ממילא זאג איך, נישט פארוואס גייט ער לפי די פעלד, דאס איז נישט ווייל איך זאג מקום לינה איז עיקר, אין אמת אריין קען איך זאגן מקום פיטא עיקר, די פלאץ וואו דו עסט איז עיקר. נאר ס'איז אבוויעס אז בעצם דו וואלטסט נישט געוואלט עסן אויפן פלאץ וואו דו עסט, נאר דו וואלטסט געוואלט עסן אויפן פלאץ וואו דו שלאפסט, ווי דא לגבי די שומר, אוודאי זאג איך אין אזא פאל אז די פלאץ וואו דו ביסט, וואו די פלאץ וואו דו ווילסט זיין, אז דאס איז עיקר, און ממילא וועגן דעם זאג איך לגבי די שדות, לגבי די מענטשן, לגבי די שומרים, לגבי די רועים, די קייצנים, די בורגנין, אז זייער פלאץ איז אינדרויסן אויפן פעלד. אבער ווייטער נישט ווייל איך זאג מקום לינה איז עיקר, נאר אין אמת אריין מקום פיטא איז עיקר, נאר דא אז איך האב אנן סהדי אז איך ווייס בעצם ווי דער מענטש וויל זיין, אוודאי גיי איך לפי די מענטש ווי ער וויל באמת זיין. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב יוסף, זאגט רב יוסף, לא שמיע לי הא שמעתא, איך האב קיינמאל נישט געהערט אזא זאך, אז מקום פיטא, א פלאץ וואס דו עסט, דאס זאל קענען גורם זיין, דאס זאל זיין שלעפן א מענטש, פשט איז אז דא ביסטו אויף דעם פלאץ. אמר ליה אביי, האט אביי זיין תלמיד אים געזאגט, ס'איז געווען באקאנט, האט מען שוין דערמאנט אפאר מאל, רב יוסף האט פארגעסן זיין לערנען, איז אביי האט אים דערמאנט, און האט אים פרובירט צו העלפן זיך צו דערמאנען זאכן. אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט, רבי את אמרת ניהלן, דו רב יוסף, דו האסט אונז געזאגט די הלכה, ואהא אמרת ניהלן, איך וועל דיך דערמאנען ווי דו האסט עס געזאגט, מען האט עס געלערנט אויפן משנה, אין די משנה איז געשטאנען, האחים שהיו אוכלין על שלחן אביהם, די ברידער וואס האבן געגעסן על שלחן אביהם, וישנים בבתיהם, אבער געשלאפן ווען זענען זיי אינדערהיים, איז געשטאנען די משנה, צריכין עירוב לכל אחד ואחד, איז געשטאנען די משנה פשוט פשט, אז וואס, אז דא טאמער איז דא נאך א שכן דארטן, מוז מען מאכן א עירוב מיט יעדע איינעם, און איך קען נישט זאגן די ברידערס מיטן טאטן זענען איין שטוב מילא פון זיי דארף איך נאר האבן איין עירוב, ניין, אין משנה איז געשטאנען צריכים עירוב לכל אחד ואחד. ואמרינן לך, אונז תלמידים האבן געזאגט צו דיך רב יוסף, שמע מינה מקום לינה גורם, זעה איך דאך פון דא אז מקום לינה איז גורם, דו זעסט דאך די קינדער עסן ביים טאטן, שלאפן שלאפן זיי אינדערהיים, און איך קוק זיי אן ווי סעפערעט משפחות, זעסטו דאך פון דא אז מקום לינה איז גורם, נישט אזוי ווי רב האט געזאגט. ואמרת לן עלה, אויף דעם האסטו אונז רב יוסף געזאגט, אמר רב יהודה אמר רב במקבלי פרס שנו, אז מען רעדט זיך דא במקבלי פרס, און ממילא די משנה נישט קיין שאלה צווישן מקום לינה און מקום פיטא, ווייל מען רעדט בכלל נישט אז זיי האבן געגעסן ביים טאטן, פשט איז נישטא קיין מקום פיטא דא, ס'איז נאר דא מקום לינה. און ממילא דאס איז די סיבה פארוואס איך קוק אן יעדע ברודער פאר זיך אליינס, וואלטן זיי טאקע געגעסן ביים טאטן, און טאקע געהעריג געגעסן ביים טאטן, נישט פשט די טאטע האט זיי סופארטעד, נאר זיי וואלטן טאקע געגעסן דארטן, דעמאלטס אפשר וואלט די משנה געזאגט אנדערש, און ממילא קענסטו נישט ברענגען א ראיה דארטן צו מקום לינה אדער מקום פיטא, און פארקערט, לפי די תירוץ זעה איך אז מקום פיטא איז עיקר, נאר דא פשוט געווען ווייל די טאטע האט זיי סופארטעד אין אזא אינטערעסאנטע וועג וועגן דעם זאג איך נישט מקום פיטא, און דאס האט אביי דערמאנט זיין רבי רב יוסף. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן, מי שיש לו חמש נשים מקבלות פרס מבעליהן, איינער וואס האט פינף פרויען, וואס יעדע פרוי וואוינט פאר זיך אליינס, אבער ער האלט זיי אויס, ער געבט זיי צו עסן, ער שטאפירט זיי, ער טוט אלעס פאר זיי, אדער וחמישה עבדים מקבלי פרס מרביהן, פינף עבדים, וואס זיי אלע זענען געבינדן צום רב, פארקערט יעדער איינער וואוינט פאר זיך אליינס, אבער ער האלט זיי אויס. רבי יהודה בן בתירא מתיר בנשים, זאגט רבי יהודה בן בתירא, ביי פרויען זאג איך אז וואס, ס'איז אלעס איינס, די מאן מיט די פינף פרויען, זיי זענען אלעס איינס, ממילא מתיר, עס פעלט נישט אויס צו מאכן א עירוב צווישן זיי. אבער ואוסר בעבדים, טאמער כ'האב עבדים, דעמאלס פעלט יא אויס אז איך מוז מאכן א עירוב, ס'הייסט יעדע עבד זאג איך נישט ער איז געבינדן צו זיין האר, און ממילא איז עס איין גרויסע משפחה, ניין, איך זאג יעדער איז פאר זיך אליינס. רבי יהודה בן בבא זאגט, ניין, מתיר בעבדים, ביי עבדים האלט ער אז די זיי זענען געבינדן איינער צום צווייטן, אבער ואוסר באנשים, ביי פרויען האלט ער אז זיי זענען נישט גענוג געבינדן, וויבאלד יעדער איינער וואוינט פאר זיך אליינס, זענען נישט גענוג געבינדן צו זייער מאן, און ממילא זאג איך אז מען דארף לייגן עירוב לכל אחד ואחד. אמר רב, זאגט רב, מאי טעמא דרבי יהודה, וואס איז וואס איז די טעם פון רבי יהודה בן בבא, וואס ער זאגט אז די עבדים ווערן א חלק פון זייער בעלים און פשט איז ממילא זיי דארפן נישט לייגן א עירוב צווישן זיך, זאגט ער, דכתיב וואס עס שטייט אין פסוק, ודניאל בשרר מלכא, שטייט לגבי אין ספר דניאל, ווערט דניאל אסאך מאל אנגערופן ודניאל בשרר מלכא, ער איז אין די שער המלך, הגם ער איז נישט געווען דארטן, האט דאך געלערנט רוב צייט, ער האט זיך געווען געווען עוסק בעבודת הבורא. און נאך אלץ ווערט ער אנגערופן ודניאל בשרי מלכא, פארוואס ווייל ער שטענדיג איז געווען גרייט פאר זיין מלך, ער איז אייביג געווען, ער איז געווען א קנעכט פארן מלך, און נאך אלץ, ער האט אוודאי געטון זיין זאכן, אבער נאך אלץ ווערט אים אנגערופן בשרי מלכא, ער איז אין די שר פון די קעניג, ווייל א גאנצע צייט איז ער געווען געבינדן צום קעניג, טאמער די קעניג האט אים גערופן, ממילא זעה איך א עבד מיט זיין רבי איז געבינדן איינס צום צווייטן, און ממילא פארשטיי איך פארוואס רבי יהודה בן בבא געזאגט אז די עבד ער איז א חלק פון זיין בעלים, ווייל אזוי ווי ביי דניאל זעה איך אז ס'איז געבינדן, א עבד מיט זיין רבי זענען געבינדן, ממילא זאג איך אז די עבד מיטן רבי דאס הייסט איין משפחה, און ממילא אז איך וויל מאכן א עירוב איז גענוג צו לייגן נאר איין עירוב, מה שאין כן לגבי די פרויען האט ער געהאלטן זיי זענען נישט גענוג געבינדן צו זייער צו זייער מאן, און ממילא אז דו ווילסט לייגן א עירוב מוזטו לייגן פאר יעדעם א אייגענע עירוב. זאגט די גמרא יעצט פשיטא בן אצל אביו כדאמרן, אזוי ווי אונז האבן יעצט געזאגט א זון מיטן טאטן האבן נישט געלערנט אין די משנה וואס די הלכה איז, אשה אצל בעלה, א פרוי מיט איר מאן, אדער ועבד אצל רבו, פלוגתא דרבי יהודה בן בתירא ורבי יהודה בן בבא האבן געזאגט, דאס איז אויך פשוט, וואס איז געווען די מחלוקת דא צווישן רבי יהודה בן בתירא מיט רבי יהודה בן בבא. יעצט פרעגט די גמרא אזוי, תלמיד אצל רבו מאי, וואס איז די הלכה א תלמיד מיטן רעבן, הייסן זיי איין משפחה, אדער ניין יעדער איינער מוז לייגן א עירוב? זאגט די גמרא, תא שמע, דרב בי רב חייא אמר, רב ווען ער איז געווען ביי רב חייא, האט ער געזאגט, אין אנו צריכים לערב אונז דארפן נישט לייגן קיין עירוב, שהרי אנו סומכין על שלחנו של רב חייא, ווייל אונז זענען זיך סומך אויפן טיש פון אונזער רבי רב חייא, און מילא אונז פשט אונז תלמידים זענען א חלק פון רב חייא, מילא אונז זעמער איין גרויסע משפחה, מילא פעלט נישט אויס צו לייגן עירוב. און די גמרא פארציילט אויך ורב חייא בי רבי אמר, און רב חייא ווען ער איז געווען ביי זיין רעבן האט ער געזאגט, אין אנו צריכים לערב אונז דארף נישט לייגן קיין עירוב, שהרי אנו סומכין על שלחנו של רבי, ווייל אונז זעמער סומך על שלחנו של רבי, מילא זעה איך פון דא אז די בן, אז א תלמיד מיטן רעבן, דאס הייסט איינס, ממילא פעלט נישט אויס צו לייגן א עירוב. זאגט די גמרא בעא מיניה אביי מרבה, האט אביי געפרעגט א שאלה צו רבה, חמשה שגבו את עירובן, ווען איך האב פינף שכנים וואס זיי וואוינען אלע אין איין הויז מיט איין חצר, די הלכה איז, מוזן זיי לייגן א עירוב כדי צו קענען טראגן פונעם הויז צום חצר אדער פארקערט, איז יעצט זיי האבן טאקע געלייגט זייער עירוב, ס'איז אלעס בסדר צווישן זיך, איז די הלכה איז כשמוליכין את עירובן למקום אחר, יעצט איז דא נאך א חצר לעבן זיי, ווילן זיי עקסטענדן זייער חצר און זיי ווילן אריין נעמען יענעם חצר אויכעט, און פשוט מאכן גרעסער זייער חצר, איז יעצט ווען זיי נעמען זייער עירוב, זיי לייגן עס אריין ביים שכן כדי צו מאכן א עירוב מיט יענעם, איז די שאלה איז אזוי, עירוב אחד לכולן, מוז זיך נעמען פון אלע פינף שכנים מוז יעדער געבן זיין אייגענע עירוב צוזאמען מיטן נייען שכן מיטן נייען חצר לעבן זיי, או צריכין עירוב לכל אחד ואחד, זאג איך אז יעדער איינער מוז לייגן א אייגענע עירוב, אדער זאג איך ניין, ס'איז גענוג אז איינער לייגט א עירוב, ער איז די שליח פאר אלע פינף שכנים, און ער גייט דארטן און מיטן שכן, מיטן נייעם שכן דארטן, מיט יענעם חצר און ער מאכט א עירוב מיט זיי. און די שאלה איז מוז יעדער איינער געבן א חלק צום עירוב, אדער ס'איז גענוג אז נאר איינער פון די פינף גייט צום נייעם חצר. אמר ליה האט רבה אים געזאגט, עירוב אחד לכולן, ס'איז גענוג אז איינער, וויבאלד זיי זענען דאך מסודר, איז ער נעם איך איינעם, ער איז א שליח פאר אלע פינף שכנים, און ער גייט מיטן חצר לעבן זיי, און ער מאכט א עירוב דארטן. אויב אזוי פרעגט אים, והא אחין דכי גבו דמי, די פינף ברידערס, אט די ברידערס וואס וואוינען דא צוזאמען, לכאורה צווישן זיי אליינס, האבן מיר געזאגט אין די משנה, פעלט נישט אויס זאלן מאכן א עירוב, ווייל זיי אליינס, הגם זיי זענען זיך נאר מתפרנס פונעם טאטן, אבער ווילאנג ס'נישט דא נאך א שכן דארטן, זאג איך אז זיי צוזאמען זענען בסדר, מ'דארף נישט לייגן א עירוב. נאר וואס, וקתני, צריכין עירוב לכל אחד ואחד, טאמער דו האסט נאך א שכן אינעם זעלבן חצר, ווי געשטאנען אין די משנה, דעמאלס מוז איך לייגן א עירוב לכל אחד ואחד, יעדער פון די ברידער מוז געבן א עירוב. פרעגט די גמרא, לכאורה וואס די חילוק ס'איז דאך ממש די זעלבע זאך, אזוי ווי די פינף שכנים וואס זיי האבן געוואוינט אין איין חצר און זיי לייגן צו נאך א חצר, האסטו יעצט געזאגט אז ס'איז גענוג מען זאל נאר לייגן איין עירוב, איינער איז די שליח פאר אלע אנדערע, אויב אזוי דא אויך ביי די ברידערס מיטן טאטן, טאמער איז דא נאך א שכן דא, פארוואס זאג איך אז די ברידערס מיטן טאטן אז יעדער איינער מוז לייגן א אייגענע עירוב, זאל איך נעמען איינער פון די ברידער אדער דעם טאטן זאל זיין די שליח פאר די גאנצע משפחה און מאכן א עירוב מיטן שכן דא לעבן זיי. אזוי ווי לגבי די חמש חצרות, לגבי די חמש שכנים, האסטו מיר געזאגט אז וואס? אז ס'איז גענוג אז איינער איז דער שליח פאר יעדעם איינעם, אויב אזוי ביי די משפחה ביי די אחים מיטן טאטן זאג די זעלבע זאך, איינער איז דער שליח פאר די גאנצע משפחה, מיטן שכן וואס וואוינט לעבן זיי. זאגט די גמרא, ניין, ס'איז אנדערש, הכא במאי עסקינן, כגון דאיכא דיירים בהדייהו, ס'וואוינט נאך אנדערע מענטשן מיט זיי, דאס הייסט אין די, אזוי ווי אונז האבן געשמועסט, אין דעם חצר וואוינט נאך איינער, ס'דא נאך א פרעמדע מענטש וואס וואוינט מיט די ברידערס מיטן טאטן, ממילא דמיגו דהני אסרי, וויבאלד מיט דעם שכן האט דאך די משפחה מיטן שכן וואס וואוינט אין זייער זעלבע חצר האט דאך נישט קיין שייכות, ממילא כדי צו קענען טראגן מיט אים מוז מען דאך מאכן א עירוב, ממילא הני נמי אסרי, ממילא צווישן די ברידערס מיטן טאטן דארף מען אויך שוין מאכן עירוב, ס'הייסט די גמרא זאגט אזוי. ביים טאטן מיטן ברודערס, וויבאלד זיי, כדי מיטן שכן וואס וואוינט אין זייער זעלבע חצר זאלן קענען טראגן, מוזן זיי דאך מאכן א עירוב מיטן שכן, און ממילא זאגט די גמרא, מיגו אז איך מוז שוין מאכן א עירוב מיטן שכן, זאג איך, ווייסט וואס, ענק אלע ברודערס, מאכטס צוזאמען א עירוב מיטן טאטן, און איך קוק ענק נישט אן ווי איין גרויסע משפחה. מה שאין כן ביי די ביי די גאנצע הויז דא, וואס איז געווען די פינף שכנים וואס זיי האבן שוין געהאט עירוב, זיי פאר זיך, אין זייער חצר, אין זייער הויז זענען זיי זיך מסודר. נאר וואס, ס'איז דא לעבן דעם נאך א חצר, וואס דו ווילסט עקסטענדן דיינס ס'זאל ווערן גרעסער און יענעם ארייננעמען אויכעט, פשט איז, דו פאר דיך ביסטו מסודר, ענק זיי אלע זענען אקעי, נאר וואס, ווילסטו איינעם צולייגן, אויף דעם זאג איך אז ס'איז גענוג א שליח. מה שאין כן טאמער יענעם שכן וואוינט ביי דיך אינעם חצר און די איינציגסטע וועג דו מיט אים זאלסט דיך קענען מסדר זיין איז ביים מאכן א עירוב, דעמאלט זאג איך אז וואס, דא פעלט אויס אז דאס יעדער איינער זאל מאכן א עירוב, מה שאין כן ביי די פינף שכנים, וויבאלד פאר זיך זענען זיי אקעי, נאר וואס זיי ווילן עס גרעסער מאכן, זיי ווילן נעמען איינער וואס וואוינט בכלל נישט מיט זיי, ער זאל אויך ווערן א חלק פון זיי, דעמאלט זאג איך אז ס'איז גענוג מיט שליחות, מה שאין כן אין אונזערע משפחה, וואס דער יענער שכן וואוינט דאך ממש אין זייער חצר אליינס, און ממילא כדי מ'זאל קענען טראגן מיט יענעם שכן מוז איך מיר מאכן א עירוב, ממילא אויף דעם זאגט די גמרא, מיגו דהני אסרי, הני נמי אסרי, וויבאלד די איין שכן איז שוין אסור אויף אים, און מיט אים נישט דא קיין ברירה איך מוז מאכן א עירוב, ממילא זאג איך אז וואס, הני נמי אסרי, די ברידערס מיטן טאטע ווערן אויכעט אסור. זאגט די גמרא הכי נמי מסתברא אזוי אויך מסתבר וואס שטייט אין די משנה דקתני אימתי ווען איז געזאגט געווארן בזמן שמוליכין את רובן במקום אחר אבל אם היה רובן בא אצלם און דא קומט יעצט די עיקר או שאין דיורין עמהם בחצר טאמער קיינער וואוינט נישט מיט די ברידערס מיטן טאטן טאמער זיי וואוינען אליינס איז טאקע נישט דא נאך א שכן וואס וואוינט דארטן אין צריכים לערב דארף מען זיי טאקע נישט מאכן קיין עירוב ווייל ווען זאג איך די ברידערס מיטן טאטן מוזן מאכן עירוב דאס איז נאר אז ס'דא נאך א שכן אין יענעם חצר, מילא כדי איך מוז מאכן עירוב מיט יענעם ממילא זאג איך שוין מיגו אז איך מוז מאכן מיט אים מוזן מאכן אלע ברידער מיטן טאטן, אבער אזוי ווי די משנה ענדיגט טאקע, טאמער ס'איז נישט דא נאך איינער וואס וואוינט דארטן, אין דיורין עמהם בחצר, איז די הלכה טאקע אין צריכים לערב מוז נישט מאכן קיין עירוב, מילא זאגט די גמרא שמע מינה, האסטו טאקע זייער גוט פארענטפערט וואס די חילוק איז, דארטן לגבי די פינף שכנים זאג איך זיי זענען מסודר, זייער חצר זיי קענען ממילא טראגן, ממילא יענער שכן וואס וואוינט דא אסר'ט קיינמאל נישט אויף זיי, ווייל זיי זענען אליינס, זיי זענען אליינס, נאר וואס, ווילסט עס מאכן גרעסער, דעמאלס איז גענוג צו מאכן א שליחות. זאגט די גמרא ווייטער, בעו מיניה רב חייא בר אבא מרב ששת, בני בי רב דאכלי נהמין בבאגא, כ'האב געהאט די די ישיבה בחורים לאמיר זאגן, וואס האבן געגעסן זייער ברויט אין א רעסטאראנט אין א אכסניא, ואתו ואייתו בבי רב, אבער געשלאפן זענען זיי אין בית מדרש, זיי האבן געשלאפן אין ישיבה, דאס הייסט אויפן פלאץ וואס זיי האבן געגעסן איז געווען אין די תחום שבת, און זיי האבן געדארפט עסן אויף איין פלאץ, און געשלאפן זענען זיי אין בית מדרש אין ישיבה. און די שאלה איז יעצט אזוי, כי משכינן להו תחומי ווען איך רעכן די תחום שבת פאר די תלמידים, מבי רב משכינן להו, רעכן איך פון די פלאץ וואו זיי שלאפן פון ישיבה, או מבאגא משכינן להו, אדער צייל איך פון די פלאץ וואו זיי עסן, פון אכסנאי, פון די רעסטאראנט, פון די האטעל פון דארט וואו זיי האבן געגעסן. אמר ליה האט רב ששת געזאגט, משכינן בי רב, ווען איך הייב אן צו ציילן, צייל איך פון די פלאץ וואו זיי שלאפן, פונעם בית מדרש, פון דארטן הייב איך אן צו ציילן זייער תחום שבת. אויף דעם פרעגט די גמרא, והרי נותן את עירובו בתוך אלפיים אמה, ואתי ובית בביתיה, א מענטש וואס לייגט זיין תחום שבת, הייסט ער גייט פון זיין הויז, ער גייט טויזנט ניין הונדערט אמות, ער לייגט אראפ א שטיקל ברויט, איז יעצט פשט איז, אז דארטן ווי ער האט אראפגעלייגט די ברויט, פון דארטן הייב איך אן צו ציילן תחום שבת נאכאמאל 2000 אמות. איז יעצט, ער האט געלייגט זיין תחום שבת דא, למעשה גייט ער צוריק אהיים, ער גייט שלאפן ביי זיך אינדערהיים. איז יעצט זאגט די גמרא, ווי הייב איך אן צו ציילן דיין תחום שבת? דמשכינן ליה תחומיה מעירוביה. ווי צייל איך זיין תחום שבת? דאס איז אוודאי פון די פלאץ וואס ער האט אראפגעלייגט זיין ברויט, פון די פלאץ וואס ער האט געמאכט זיין עירוב. און ממילא פרעגט די גמרא, זעסטו דאך פון דא אז וואס הייב איך אן צו רעכענען תחום שבת? פון די פלאץ ווי דו עסט, ווי דו האסט אראפגעלייגט דיין עירוב, און נישט פון די פלאץ ווי די מענטש שלאפט אינדערהיים. און ממילא וואס זאגסטו מיר לגבי די תלמידים? ווען איך רעכן זייער תחום שבת רעכן איך פון דעם תחום ווי זיי שלאפן, דארט אין די בית מדרש, און נישט פון די אכסנאי, לכאורה אזוי ווי די עירוב גיי איך לפי די פלאץ וואס מען עסט, דארטן ווי דו האסט אראפגעלייגט דיין עירוב און נישט ווי דו ביסט צוריק אהיים געגאנגען שלאפן. די זעלבע זאך דא לגבי די תלמידים, זאג ווען איך רעכן תחום שבת, רעכן איך נישט פונעם בית מדרש נאר פונעם פלאץ ווי זיי עסן אין די אכסנאי. זאגט די גמרא, ניין, בההוא אנן סהדי ובהדי אנן סהדי, די גמרא מסביר, בההוא אנן סהדי לגבי די מענטש וואס לייגט א עירוב, לאמיר זאגן 1900 אמות פון זיין הויז און שפעטער גייט ער צוריק אהיים שלאפן, זאג איך אז איך רעכן פונעם פלאץ פון דעם עירוב דארט אין זיין תחום שבת, פארוואס? דאי מיסדר ליה התם ניחא ליה, ווייל וואלט ער געקענט האבן זיין בעט דא ווי די עירוב איז, וואלט ער געקענט שלאפן אויפן פלאץ ווי די עירוב איז, אוודאי וואלט ער דאס געוואלט, ניחא ליה וואלט אים דאס געווען גוט, נאר וואס, ער קען דאך נישט גיין שלאפן דא אינמיטן גאס, דא אויפן פלאץ ווי ער האט אראפגעלייגט די עירוב, קען ער דאך נישט שלאפן, מוז ער פראקטישערהייט אהיים גיין שלאפן, און ממילא זאג איך נישט אז דו ביסט נמשך נאכן פלאץ ווי דו שלאפסט, ממילא זאג איך דו ביסט נמשך אויפן פלאץ וואס איך ווייס דו ווילסט זיין, דו ווילסט זיין דא, די פלאץ וואו דו האסט געלייגט דיין עירוב, און ממילא זאג איך די פלאץ וואו דו שלאפסט, דאס איגנאר איך, איך קוק נישט אויף דעם. מה שאין כן ובהדי לגבי די תלמידים, אנן סהדי אונז ווייסן דאי מייתי להו ריפתא לבי רב ניחא להו טפי, אויב וואלט מען געקענט אריינברענגען דאס עסן אין בית מדרש אויפן פלאץ וואו זיי שלאפן, אוודאי וואלטן זיי דאס געוואלט, און ממילא קען איך נישט אנקוקן די אכסנאי אז דאס איז זייער פלאץ, דאס איז זייער פלאץ וואו זיי עסן, דאס איז זייער עיקר פלאץ וואו זיי זענען, ניין, איך קוק אן די אמת'דיגע פלאץ וואו זיי ווילן זיין, דאס איז אוודאי אין בית מדרש, הא ראיה וואלט מען געקענט ברענגען דעם עסן אריין אין בית מדרש וואלטן זיי דאס געוואלט, און ממילא ווען דו האסט מיר געפרעגט קוק איך אויפן פלאץ אין בית מדרש אדער קוק איך אויפן פלאץ אויפן דארטן וואו זיי האבן געגעסן, אוודאי קוק איך אויפן פלאץ פון בית מדרש, ווייל דאס איז די פלאץ וואו זיי ווילן באמת זיין, איי זיי עסן אויפן א צווייטן פלאץ? פשוט טעכניש, מען קען נישט אריינברענגען די עסן אין בית מדרש, מוזן זיי גיין דארטן און עסן דארטן, אבער אוודאי וואלטן זיי געקענט, וואלטן זיי געוואלט זיין אין בית מדרש, און ממילא איך גיי אייביג לפי די פלאץ וואו זיי ווילן זיין, ווילן ווילן זיי זיין אין בית מדרש. זאגט די גמרא, בעי רמי בר חמא מרב חסדא, פרעגט די גמרא יעצט, רב חמא האט געפרעגט א שאלה צו רב חסדא, אב ובנו הרב ותלמידו כרבים דמי או כיחיד דמי, די רבי מיטן תלמיד אדער די טאטע מיטן זון הייסן אזוי ווי א הייסן אזוי ווי א יחיד אדער הייסן זיי אזוי ווי א רבים, און די גמרא איז מסביר אזוי, דאס הייסט אונז האבן דאך געהאט געלערנט ביז יעצט אז איך האב איין חצר אינעווייניג פונעם צווייטן חצר, איז די הלכה איז, האבן שוין געהאט די גמרא דערמאנט מחלוקת רבי עקיבא חכמים, אבער די הלכה איז אז איך האב די צוויי שכנים וואס וואוינען אין די חצר פנימי אז זיי טארן נישט טראגן אינעווייניג אינעם חצר פנימי ווייל זיי האבן פארגעסן צו מאכן א עירוב, איז די הלכה איז וויבאלד זיי מוזן ארויסגיין כדי צו אנקומען צום גאס מוזן זיי אדורכגיין דעם חצר חיצונה, אסר'ן זיי אויפן חצר חיצונה, דאס הייסט רגל אוסרת במקומה, אין זייער אייגענע חצר זענען זיי אסור ווייל זיי האבן פארגעסן צו מאכן א עירוב, אסר'ן זיי אויכעט אויפן חצר חיצונה. איז יעצט דא די שאלה איז אזוי, טאמער כ'האב די רבי מיטן תלמיד, אדער די טאטע מיטן זון, טאמער כ'קוק זיי אן אזוי ווי איין שטוב, דאס הייסט זיי זענען איין זאך, אויב אזוי טאמער זיי וואוינען אינעם חצר פנימי, פשט איז איינער אסר'ט נישט אויפן צווייטן, ס'פעלט נישט אויס צו לייגן א עירוב, ווייל זיי וואוינען דאך דארט צוזאמען, און זיי זענען אזוי ווי איין איין household, פשט זיי מוזן דאך נישט מאכן קיין עירוב, אויב אזוי פשט איז אין די חצר פנימי מעג איך גיין, אויב אזוי וויבאלד ס'איז רגל המותרת במקומה, זיי אליינס זענען מותר צו גיין פון אינווייניג, אויב אזוי אסר'ן זיי אויך נישט אויפן חצר חיצונה, און ממילא די גמרא'ס שאלה איז קוק איך זיי אן אזוי ווי איינס, און ממילא קוק איך אן זיי צוויי אז זיי וואוינען צוזאמען, ממילא שטערן זיי נישט פאר'ן חצר חיצונה, אדער זאג איך ניין, די טאטע מיט'ן זון, אדער רבי מיט'ן תלמיד, דאס זענען צוויי פארשידענע זאכן, ממילא אין זייער חצר מעגן זיי נישט גיין, אויב אזוי אסר'ן זיי אויכעט פאר די חצר חיצונה. איז דאס פרעגט די גמרא, נאכאמאל, בעי רמי בר חמא מרב חסדא, אב ובנו, הרב ותלמידו, כרבים דמי, או כיחיד דמי, קוק איך עס אן ווי א רבים, און ממילא פשט איינער אסר'ט אויפן צווייטן, און ממילא האבן זיי נישט געמאכט קיין עירוב, אסר'ן זיי אויכעט אויפן חצר חיצונה, אדער ניין, קוק איך עס אן ווי א יחיד. נאך א שאלה, צריכין עירוב, או אין צריכין עירוב, טאמער זיי צוויי וואוינען צוזאמען, פעלט אויס צו לייגן א עירוב, אדער ניין, דארף איך נישט לייגן א עירוב. נאך א שאלה, מבוי שלהן ניתר בלחי וקורה, או אין ניתר בלחי וקורה, די הלכה איז דאך ווי אזוי קען איך כשר'ן א מבוי, אז איך לייג ביים סוף א לחי אדער א קורה, איז ממילא די שאלה גמרא געווען, ווי אזוי מוז אויסזען א מבוי, כדי איך זאל קענען מתיר זיין א מבוי בלחי מקורה, מוז איך האבן אזוי, איך מוז האבן צוויי הייזער וואס זענען אין איין חצר, די חצר גייט ארויס צו די מבוי, לעבן דעם מוז איך האבן נאכאמאל צוויי הייזער מיט א חצר, און דאס גייט ארויס צו די מבוי. דאס הייסט איך מוז האבן יעדע חצר מוז האבן צוויי הייזער. ממילא די שאלה פון די גמרא איז, אויב זאג איך אז די רבי מיטן תלמיד, טאמער זיי וואוינען אין איין חצר פשט דאס איז איין household, פשט איז האב איך נאר איין הויז דא. אויב אזוי פשט איז אין איין חצר האב איך איין הויז מיט א חצר, אינעם חצר לעבן דעם האב איך טאקע צוויי הייזער מיט א חצר וואס גייען ארויס צו די מבוי, אבער ס'פעלט מיר דא אז איך האב נישט קיין צוויי הייזער מיט צוויי הייזער מיט חצר חצר וואס גייען אריין צו די מבוי, ווייל די רבי מיטן תלמיד הייסט אזוי ווי איין הויז. אויף ממילא אז איך אז אז טאמער איך זאג דער רבי מיטן תלמיד איז איין הויז, פשט איז פעלט מיר דא א הויז מיט א הויז אין א חצר, איך האב נאר איין הויז אין דער חצר, אויב אזוי אפשר קען איך נישט מאכן קיין לחי מיט א אדער א קורה צו כשר'ן דעם מבוי. אמר ליה האט אים געזאגט תניתוה, אונז האבן געלערנט, אב ובנו, הרב ותלמידו, בזמן שאין עמהן דיורין, טאמער קיינער וואוינט נישט מיט זיי, הרי הן כיחיד, קוק איך זיי אן אזוי ווי א יחיד, ממילא טאמער דער רבי מיטן תלמיד אדער דער טאטע מיטן זון וואוינען אינעם חצר פנימי, הייסן זיי אזוי ווי איין האוסהאלד, פשט אין די חצר הפנימי מעג איך טראגן, אז איך קען טראגן אינעווייניג, אפילו זיי מוזן אדורך גיין דעם חצר חיצונה, אסר'ן זיי נישט אויף די מענטשן אינדרויסן, ווייל איך קוק זיי אן אזוי ווי איין האוסהאלד. די זעלבע זאך אויך, ואין צריכין לערב, זיי צוויי, זיי הייסן אזוי ווי איין משפחה, מילא צווישן זיי מוזן נישט מאכן קיין עירוב. און נאך א זאך, די לעצטע שאלה וואס דו האסט געפרעגט ומבוי שלהם, וואס איז מיט זייער מבוי? הייסט עס אזוי ווי איין הויז און ממילא קען מען נישט מתיר זיין די מבוי מיט א לחי אדער א קורה? זאגט ער ניין, שטייט אויף דעם ניתר בלחי וקורה, אז לגבי דעם קוק איך זיי יא אן ווי א עקסטער האוסהאלד, און ממילא קוק איך עס אן טאקע דא די צוויי הייזער מיט א חצר, לעבן דעם די נאך צוויי הייזער מיט א חצר, הגם דער רבי מיטן תלמיד אדער די טאטע מיטן זון וואוינען אין די זעלבע חצר, לגבי דעם זאג איך אז וואס הייסט יא ווי עס צוויי סעפערט האוסהאלדס, און ממילא קען איך ווייטער מתיר זיין די מבוי בלחי אדער מיט א קורה.